Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó mouka loiyóre asé kessú hotá hoibar héndilla mikká. Ói hísabe añí dhaktor sábor hotár maze kessú ezafa hoibolla, dhaktor sáb icára di de onor hotár maze. Ehón hálotor uore eriya Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Kobza goillé yó aijjó Mog bagi. Ítara zennán sar Mog bagi. Ruáingare hókkottú maárum gorí faijjé militari diyóre, hé? Militari diyóre hókkottú maárum gorí félaiye, Ruáingare decára gorí félaiye. Tarár mein moksod ziyán accíl, militarittú abar háli diyóre Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Ítarar erada óilde, ítarar plan program óilde, Bormare duñraiyóre, Ruáingare duñrai, tará gaa gaa Mogor dec banaiyóre Arkan iyanore hoón. Ítarar mein moksod ídiya. Tóile ehón Arkanore 17 uán townor maze, 17 uán cóoror maze tará 14 uán kobza gorí félaiye. Ítara nize nize buzé de añára eggúa Arkanor girós, añára eggúa endilla party íba dec ekkánore hókumot gorí fari de edduror kabel. Tóile añárare duniyai accept goríbo. Ítara thaijjí de endilla. Ítara kéyal gorí de endilla. Kiyólla Ruáingare duñrai félaiye, Bormare duñrai félaiye. Ehón bari duniyaittú bana accept gora. Mogore yián Mogor dec buli hoiyóre. Tóile duniyai de hono ítarar plan híba maze auiyan o duniyai de asé document sobut sára inde gobacá ki bekkún tuaibo, tuáñra Ruáingar hókkottú kiyólla maárum goilla. Ruáinga de hono aijja noya gorí fama gidde no. Ítarattú agor accíl de ekkán hók. Hári loi de tuáñra, ar hári lobai de íba, íba Mog. Yián de asé duniyai ehón age no zaile ehón fakka gorí zane. Ar Bormaiyó zane. Buzón né? Te ehón kule háli hotá óilde, dhaktor sáb, Moge ziyán erada gorí tará de asé moksod rakíyóre goijjíl. Ruáingare duñrai, Bormare duñrai, Mogor dec banan. Aijja foijjonto só, 14 uán cóor kobza goijjé hoilé fura Arkan tarár kobzar maze. Honókkan dece, honókkula zamba gaiye, honókkan de asé duniyair honókkan de asé dece Mogor dec en hoiyóre honó accept goijjé né? Ar Mog uggúa uggúa legal party en honikka hoiyé de asé né aijja foijjonto? Arkanore kobza gorí baade yó ódde Mog bagi, ódde terrorist group. Buijjó né? Ódde terrorist group, ódde Mog bagi. Aijja foijjonto fura Arkanore kobza gorí baade yó ítara uggúa legal uggúa party en honikka hoiyé de nái. Tarare tara hoódde. Te ehón Mog bagi ókkole ar Borma ókkole fakka gorí zani faijjé de, Bormaiyó Arkanor maze de asé, arbar híyan Borma hókumotor maze rakíbolla buliyóre, tará zodi ham gorí zadde óile militari hókumotot goi, ar uggúa oinno NUG háwai hókumotot goi. Ruáingare Ruáinga hó mani loi za faribo. Mamala, Ruáingar mamala ehón eddurot. Onora bekkúne dekóra. Ruáingar mamala eddurot. Ruáingare repatriation, repatriation hoódde, Malaysia hoór, ute hoór, ite hoór, Bangladece hoór. Ruáinga zodi hók sára no zai óile, ere honó maikollal Ruáingare bola zoli zai no faribo. Kiyólla Ruáingar mamala eddurot ehón. Ruáingare ham hók dói za faribo. Ami cétol nai hoói de dhaktor sáb, hók dóiyattú borabor diya faribo, lekin loiya loi no zanibo de. Dor lage de añáttu ki zano dhaktor sáb? Kempor maze ende matá gona hawar tiañ dile mottor bosór gorí zaiboi. Zendilla yar age Bacon Sormai giyé, bái sobut onora monti. Bacon Sormai 5000 tiañ dóri diye moto giyé. Zaiyóre guzoror ere. Te yá yó, militari hókumot de 24 gónta killing goijjé. Sina diyóre de asé, etor maze, Bangladecor de asé, biraiti raiyóre de asé, matá gona family dunot dóri diye moto mottor bosór gorí zaibi. Gile mottor laiba hano giyé de. Rohingya zedún demand rakíle bekkún hótom ói zaibo ekkubare. Añáttu dor óiye de yián. Baade yó Rohingya zodi káti gorí tiyai zaibar dóile, Moge zodi Mogor dec banai saile Rohingyare laibo, hók hámaha diya foribo, tar babottú diya foribo. Buijjó né? Bormaiyó, ítara zodi Rohingyare wafes nizar dóile militari hókumot óile yó Sina óile zaibo goi. Rohingya zodi demand ya din rakí, endilla zodi rakí, káti gorí tiyai zaibar dóile, ítarattú hámaha Rohingyare Rohingya hók mani diya foribo. Ar NUG hawai hókumotor hál deikkó né? NUG hawai hókumotor insani hókuk far mai ham gorédde Aung Myo Min. Aung Myo Min e nize baze aiyóre Rohingyare accept goijjé deikkó né? Rohingyar genocide de maze aiyóre ite perecani zaher goijjé. Rohingya uggúa, Rohingya e dece uggúa nosoli koume hoite mainní. Ar uggúa maiyafua. Ódde insani hókuk mai ham gorédde Kula Tambaga Lukkomi maze. Íba ida salam diyóre hoide deikkó né? Kiyólla NUG hawai hókumotor maze beci bák elomdar manúic. Siyasotor ítara buzé. Rohingya sára ítarar mosala hál no óibo de yián ítara zani fariyóre, bekkún ragottú tará accept gorí félaiye Rohingyare Rohingya hoi. Yiánor maze Moge Bormaye buzón guzorer, ere guzori gola fari faribi de. Honodin yián cancel gorí no faribi. Buijjó né? Duniyaiye honodin yián inkar no goríbo. Rohingya óiye de suitta de yián. Kiyólla parliamentor maze faisala óiyore ono zobanor maze Rohingyare hók diye de. Rohingyar hélaf honikka abas no tulonor zoriya Rohingya hók faiye de. Buijjó né? Yián insafe, kuwor hañsari, Parliamentor luddor faisala loiyóre Rohingya hók fail de. Tuáñra zani fúniyóre, moksód rakíyóre Moge tuáñra Rohingya diyóre, giya military hókumot diyóre hók maron gorí. Duniyai fakka gorí zane ehón. Ar anikka Mog zin asé, Mog bagi ókkol, ine honódino no manibo tará. Lekin e hotá gán manile daktar sáb, Mogottú Rohingyare hámaká loi za foribó, Rohingya sára Mogor moksód yián fura no óibo. Zotobar kobza goríyo gorók goi, hé, moksód yián fura no óibo. Ar Rohingya Mog loiyóre mili táa foribó de yián ebbere teica. Arkanor maze zendilla Mog loi mili aiccíl, endilla de Mogottú Rohingya loi mili táa foribó. Rohingyare alek gorí hono Arkane yián no dibo. Buijjó né? Iín de arek part, zeddúr dekír diye, óde, zeddúr koum asé. Añctho koum accíl Rohingya loi duggur bad diyóre tará háñtto koum tará di. Lekin tará bahuti mana foribo añctho koum ere Rohingya asé. Iín bekkún óde age zai mili zuli táa foribó. Mili zuli táibo hoódde ekkán hotá asé. Rohingyattú Rohingyar fisór laçí ibá mozbut raká foribó, daktar sáb. Mozbut raká foribó. Rohingyattú átiyaror guruf ibá mozbut raká foribó. Kiyólla iín óilde januar ókkol. Jongoli januar ókkole ze honó woktor maze, honó thaim sára insánor uore hámla gorí fare. Dekó de no ni? Insánor uore hámla gorí fare. Tóile ítarare juab dibolla buli laçí mozbut raká foribó, fisór gua. Rohingyattú úciyar ówa foribó. Buijjó né, daktar sáb? Ar Rohingyaye, hé, honó dino Arkanor maze Mogor dec banok, ya Rohingyare, ya Mogore ta asé duniyai accept gore Rohingyar partyre, Rohingya sára honó dino no dibo. Rohingyar murubbi ókkolore lagaiya duniyai age no zaile ehón fakka gorí zane. Ehón zin madrasar maze modot gorer hoór, hotá ebare ono hoó diya nai edde. Zin modot goriba hoór, iín ki hoi fare né? Mone hoiyóre to gorer de no, daktar sáb. Duniyair de asé support loibolla, Rohingya añárar fati mili zuli soóya toóya. Hé, Rohingyare de asé Muslim hoiyóre añára mani faijje soóya. Rohingya hoi añárattú diya no forer. Iín beci lamba maáni ókkol uçé, itará no hoilé maáni uçé iín. E Musolman hoiyé de dur maze itará razi ói giyé, itará añárar fati mili zuli ham gorer soóya honna. Iín duniyaire dehái, hé, Rohingyar support iín dehái, duniyaittú tasse sára ziyán sár yián hásil gorí fela saá de. Iín beci motolobi Mog ókkol, anikka Mog ókkol iín. Hoitto dator gura gura buddí iínottú. Tará yián hásil gorí fela saá de. Iín mone hoi gorer de no, daktar sáb. Ar ekta to zulum gorer din age uçí aito, ehón uçí no aiyér. Zulum to zari asé Rohingyar uore. Iín Rohingyare mojbur gorí félai de. Decor bútore asé de, inore mojbur gorí félai de. Tuáñr muúntu, añár muúntu de dui sair zonore mari dehá de óile, tuñí itará zendilla hoór endilla no hoiba bái. Añí itará zendilla hoór endilla no hoiyum, endilla gorer diya. Buijjó né? Endilla gorer diya. Ontu dóri aniyóre, itarar muúntu hozonore zogora di dehái. Dehár. Tóile itará ó mari di, añára no hoilé itará zeén goittó hoór, hoitó hoór, no hoilé de añára mari félaibo. Ei hísabe hoór. Háleke Mog bagite moksód yián no, iín dite mone hoór de no. Itarar moksód hásil gorí fella, iín Rohingyar support deháiyore duniyaire, Rohingya no diyore bana Musolman óde dur maze ham, ói, banai fella saá de itará. Iín Rohingya bekufili goríbo de. Lekin iín deki de añí to mojburi. Te mor buzá mozin, mor ekkán opinion eriya. Ehón ziyán mamala soler, hás gorí Rohingyar mutallek, añárattú duniyar oinno mosola ikká zai no farir añára. Yían fisottú age nizor Rohingya koumor mosola zan asé, yíanor mutallek añárattú báfa sinta gora foredde. Hásaton Min Aung Hlaing e Rohingyare repatriation goráibar mutallek hotá hoileyó, Min Aung Hlaing de asé Sinar matahátor maze Rohingyare repatriation goráibolla saá de. Min Aung Hlaing e foila cúrur maze Kula Tamagar faisala no mane. ASEAN-or de asé yar age provisional measure hoiyóre fañssán accíla loiyóre de asé, ami inca goijjíl de ekkáno no mane. Buzón né? Te tar mani Min Aung Hlaing e de asé Sinar théla loi, Raciar théla loi, Kula Tamagar faisala loi no mane ite. Endilla ódde óile Min Aung Hlaing e Rohingyare repatriation gorar de endilla óile, óde óde Sinar under e goráibo. Sinar under e gorar de óile Min Aung Hlaing or ó agor banaiya kanun ziín asé, 1982-or kanun adde, 2008 Phwezibong Achekhan Ubode hoóde ziín de asé Rohingyar moutor kanun. Ze kanunor zoriya Rohingyar hók hárai félaiye, decóttu nelaiyóre de asé genocide gorí duniyar rasta rasta dorbodor gorí félaiye. Kanun hín mozin. Tóile Min Aung Hlaing e repatriation goráile óde óde hé mozin goráibo de. Yar agottí 1978-or maze refugee fargarail de yá yó Bangladec loiyóre de asé ziba MOU saicúk hoiyóre repatriation goráibolla goijjíl. Yá yó de asé, Rohingyare Rohingya hoi mani loi zaiyóre óde óde beimani goijjé. Yar baade, 1993-or maze de yá yó beimani goijjé. Te ehóno abbar de asé Min Aung Hlaing e de asé Rohingyare nizaibolla toiyar. Tar mani Rohingya decót diyan guarantee. Zodi e decót no óito, Rohingyare hono dino ain oloiye mina decór manúic no hoito. Yián hoi no farer ite. Kiyólla? Aṭṭa sobut, tarik hoóde, tammain hoóde zinis iánore, story re duniyai dase inkar gorí no faribo hono dino. Etolla Rohingyare hamar Miyalang ottu loi za forer. Toi loi gile, ite furan kanun hín mozin, yar agor Bangladec zere dase repatriation gorail de MOU saizok e mozin nibo duwa. Toi kanun un aijjó no bodole, bodolibar hono hotá nai. Buzón né? Endilla óile hozon Rohingya iye dase hók faibo, ar hozon Rohingya hé decót bonibo. Kanun hín estemal goribo de barbar ite dahái diri. Ar decór maze lamba thaim loi tákile diwa foribo, babottú táa foribo, ami to ma pori, tottú táa foribo, babottú táa foribo, mattú táa foribo, wagaira wagaira kahani. Í fottí din hoódde fúno. Endilla óile dekí de añí. Min Aung Hlaing e sinar mahatá maze Rohingyare repatriation gorat dóile Rohingya hók no faibo. Foila cúrur maze Rohingya hoódde koumi nam yián no faibo. Tattún aró betor, añí dekí de añí yar age hoilam, Amerikaye ehón dakil dibo. Acanok Amerikar torfóttu dase delegation uggwá goto hailla Rohingya refugee maze giyé de onora deikkó. Añí buzí de yián Rohingyalla buli beci ekkán, mani Allar rahmot yián buzí añí. Kiyólla Rohingya sára, kúla damaga sára, UN sára, Rohingyar masala yián zodi honikka hál goródde óile pakka no óibo. Ar zeddúr Rohingyattu hók faa forer, héddur no faibo. Amerikare, UN ore Rohingyattu yó zorurot, Mogottu yó zorurot. Ar dhattu Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Buzón né? Moge Arkanore kobza goillé yó aijja foijjonto Mogor dec hoiyó duniyai accept no gore. Mog uggwá Arkanor dase zimmadar en hoiyó dase duniyai accept no gore. Mogor ziba ULA asé, AA party asé, ibare dase Tiyawin party hoiyóre aijjó duniyai accept no gore. Aijjó to Mog bagi táki giyói. Arkanore fura kobza gorí baade yó. Buzón né? Tóile Mogottu yó Amerikar zorurot, UN or zorurot, kúla damagar zorurot hísabe Rohingyattu yó, Rohingyar masala yián hál óibolla buli UN or zorurot, Amerikar zorurot. Ei hísabe Amerika acanok zettór maze delegation uggwá refugee camp or maze giyé, hálotor uore za foijjé,